Meih borqv jienv nduov wuov Yesu zunh doz yiem mbong nyei waac oc, liuz benx nqa'haav laai ih hnoi aqv, gengh nqa'haav laai aqv. Mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu faaux mbong zunh doz, ninh mbuo Janx-Taiv waac gorngv ปฐมนิเทศ, se benx jiez gorn nyei zunh doz aqv, benx daauh nzunc nyei zunh doz aqv oc. Benx njaaux mienh camv. Nduov wuov mbuo zunv zunv se maaih buo nyungc. Da'yietv aeqv, nduov wuov mbuo hnangv nor, nduov wuov ziangh puix Tin-Hungh. Liuz da'nyeic diuc aeqv, mbuo hnangv nor ziangh caux mienh camv, ziangh taux mienh camv, haih maaih baengh orn, maaih baengh orn lorqc. Beiv hnangv mbuo hoqc hiuv taux guangc zuiz bun mienh, mbuo horpc zuqc zoux longx bun mienh, mienh cingx daaih haih zoux longx bun mbuo. Mbuo hnangv nor hlaau bun mienh, mienh hnangv wuov hlaau bun mbuo. Hnangv naaiv mbuo haih yiem duqv baengh orn orn lorqc, se yiem mbuo haih zoux mienh daaih, zoux kuv mienh, doix mienh camv. Liuz aeqv, mbuo daaih haih maaih baengh orn caux mienh camv. Liuz jiex daaih aeqv, aengx taux mbuo ganh, mbuo hnangv nor haih goux mbuo ganh cing-nzengc. Cuotv liuz mbuo caux Tin-Hungh, hnangv nor daux gaux caux Tin-Hungh, hnangv nor nduov wuov yiem puix Tin-Hungh, zoux Tin-Hungh nyei njang, ziangh weic zoux zorng-zengx weic Tin-Hungh liuz aeqv, mbuo zoux weic ganh dauh, laanh caux laanh yiem, bun mbuo maaih baengh orn maaih orn-lorqc. Duqv maaih nduov wuov yiem duqv njiec caux mienh camv juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, mv maaih waac liuz aeqv, mv maaih fin-saeng bun nduov wuov mbuo mv maaih, nduov wuov maaih da'hauv la'haaix, maaih bun nqoi la'haaix, maaih maeqv nzaanx la'haaix, mbuo hnangv nor ziangh se daaih haih yiem duqv maaih baengh orn. Liuz jiex daaih mbuo hnangv nor goux mbuo ganh cing-nzengc, simv hienx auv hienx nqox, simv nduov wuov mv cing-nzengc nyei jauv. Liuz aeqv, bun mbuo nyei maengc haih duqv nduov wuov Tin-Hungh ceix fuqv. Se buo diuc se gorngv mbuo zunv zunv yiem mbong zunh doz nyei jauv. Liuz aeqv, nzunc hnoi yietv bieqc taux da'cietv zaang aeqv, mbuo buatc taux Ziouv Yesu nzutv zunv aqv. Nzutv zunv mbuox mbuo gorngv ninh zunh nyei leiz naaic aeqv, benx nduov wuov aqc nyei. Mv baac mbuo zuqc ginv yangh hepc wuov diuh jauv. Weic zuqc hepc wuov diuh jauv mienh camv yangh, cuotv mueiz mingh deic nyuoqc. Jangv wuov diuh jauv, jangv wuov diuh jauv mienh camv yangh, cuotv mueiz mingh taux deic nyuoqc. Ih hnoi mv nangc nzang oc, ih hnoi butv baengc oc, mongh longx nyei, nqorngv mun nyei. Jaang naaiv ngaengc liuz nqorngv hniev, maaih jienv baengc nyei nyungc oc, maaih sin yomh yomh deix, hnamv jienv liuz tengx jienv zunh doz baac. Liuz jangv wuov diuh jauv mienh camv yangh hungh hec, setv mueiz mingh deic nyuoqc. Liuz jiex daaih nor leiz-baaix mbuo duqv buatc taux Ziouv Yesu mbuox mbuo gorngv, maiv gunv mbuo dingc ginv wuov yangh hepc wuov diuh jauv aqv, mbuo corc se zuqc faix fim caux njaaux jaav leiz, njaaux jaav leiz nyei mienh. Liuz aeqv, haih daaih nduov mbuo yangh dorngc jauv, liuz bun mbuo haih cuotv dongh wuov setv mueiz mbuo mv duqv. Liuz ih hnoi mbuo daaih buatc taux gorngv, maiv gunv Ziouv Yesu njaaux mbuo ndongc naaiv longx, benx cing-nzengc nyei leiz, benx ndau wuov tengx duqv mbuo, mv baac yiem mbuo ganh muangx nyei mienh, yiem mbuo ganh muangx nyei mienh, haih duqv mv deix leiz naaic njaaux mbuo, tengx duqv mbuo fai mv tengx naaic yiem mbuo muangx nyei mienh aqv. Yiem ih hnoi nyei jauv aqv, se mbuox mbuo gorngv, daaux nqaang, Yesu daaux nqaang daaih nuqv taux mbuo muangx nyei mienh. Mangc gaax Yesu hnangv nor gorngv. Ninh gorngv, hnangv naaiv, haaix dauh haiz liuz naaiv deix waac ni, haaix dauh haiz liuz naaiv deix waac, maaih leiz se gorngv haaix dauh haiz liuz dongh wuov Ziouv Yesu jiez gorn zunh doz yiem Matv^taai da'5 zaang da'1 yiemc wuov, daaih taux Matv^taai da'6 zaang jomc wuov, taux Matv^taai da'7 zaang 23 yiemc wuov, haaix dauh haiz liuz mv deix waac, haaix dauh haiz liuz mv deix waac yaac ei jienv zoux, se hnangv yietc dauh cong-mengh nyei mienh gomv biauv la'bieiv-baengh gu'nguaaic, duih domh yungz wuom hlo guaatv, borngz domh nziaaux buonc biauv, biauv yaac maiv mbaang, weic zuqc gomv la'bieiv baengh gu'nguaaic. Mv baac haaix dauh haiz liuz naaiv deix waac yaac maiv ei jienv zoux, ziouc hnangv dauh mienh hngongx mienh nor. Naaiv dauh gomv biauv yiem sai-ziou gu'nguaaic, duih domh yungc, wuom hlo guaatv, borngz domh nziaaux buonc biauv, biauv ziouc mbaang, lomh-lomh nyei mbaang mi'aqv. Matv^taai da'7 zaang 24 taux 27 yiemc. Hnangv naaic mbuo juangc jienv daux gaux tov Singx Lingh dorh mbuo orqc. Zorc-Diex Ziouv aac, tov Ziouv tengx jienv ih ndorm bun yie mbuo maaih Singx Lingh zoux fin-saeng dorh yie mbuo bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei waac. Liuz aeqv, tengx yie mbuo haih nduov dorh Tin-Hungh nyei waac daaih ei jienv zoux. Liuz aeqv, hnangv yietc dauh mienh guaix mienh gomv biauv yiem la'bieiv gu'nguaaic nor, bun yie mbuo nyei maengc maiv mbaang. Zorc-Diex Ziouv aac, yie mbuo mv oix benx mienh hngongx mienh. Mv baac Ziouv aac, ziex nzunc yie mbuo maiv hingh ganh nyei apv eix, nyunc benx mienh hngongx mienh bun baamh gen baeng yie mbuo. Hnangv naaic tov Tin-Hungh nyei waac maaih qaqv maaih hatc maaz zoux gong yie mbuo hnyouv ih ndorm oc, bun yie mbuo haih fingv yaac haih zieqv duqv yaac haih dorh mingh eix jienv zoux. Hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Naaiv Ziouv Yesu duqv nzutv zunv ninh njaaux nyei waac yiem naaiv douc Ging-Sou mbuox mbuo gorngv ninh njaaux ndongc haaix longx, ndongc haaix maaih lamh longc, ndongc haaix tengx duqv mbuo. Mv baac yietc zungv se yiem mbuo dongh wuov muangx nyei mienh. Maaih i nyungc mienh, dongh muangx nyei mienh. Maaih deix muangx liuz aeqv, gengh mbuoqc horngh haic Tin-Hungh njaaux nyei waac liuz aeqv, dorh mingh ei jienv zoux. Maaih nyungc mienh aeqv, baeqc baeqc haiz hnangv, setv mueiz mv dorh mingh ei jienv zoux, setv mueiz ninh mbuo hnangv ga'naaiv hngongx nor. Ziouv Yesu dorh i dauh mienh nyei jauv da'beiv taux dorh Tin-Hungh nyei waac mingh ei jienv zoux nyei mienh, caux maiv dorh ninh nyei waac mingh ei jienv zoux nyei mienh. Hnangv naaic, da'yietv diuc, da'yietv se cong-mengh mienh. Beiv taux cong-mengh mienh, se beiv taux dongh wuov duqv haiz Tin-Hungh nyei waac liuz ei jienv zoux nyei mienh. Naaiv nyungc mienh naaiv hnangv cong-mengh mienh gomv biauv yiem la'bieiv-baengh gu'nguaaic nor. Ging-Sou gorngv, hnangv naaic haaix dauh haiz liuz naaiv deix waac yaac ei jienv zoux, se hnangv yietc dauh cong-mengh nyei mienh gomv biauv yiem la'bieiv-baengh gu'nguaaic, duih domh yungz, wuom hlo guaatv, borngz domh nziaaux, borngz biauv, biauv yaac maiv mbaang, weic zuqc gomv la'bieiv-baengh gu'nguaaic. Mengh nyei orqc. Ninh gengh nzauh heix mbuo nyei maengc mbaang. Ninh gengh nzauh heix mbuo zuqc loc guaatv, weic zuqc loc se haaix nyungc? Loc se ih jaax hnoi lungh ndiev nyei jaav leiz, baamh gen oix nyei jauv. Loc se dorh mienh yangh dorngc jauv maiv gan Tin-Hungh. Loc naaic seix nyei. Ninh daaih naaic daaih seix. Loc naaic daaih haih hoic mienh. Domh nziaaux yaac fih hnangv nyei. Domh nziaaux tornado mbuo duqv buatc nyei oc, yiem wuov ndiev, yiem East Bung, yiem Florida la'haaix, yiem ziex norm dorngx. Domh nziaaux yietv bieqc, nziaaux zunc yietv bieqc, biauv mbaang nzengc. Hnangv naaic, loc yaac fih hnangv nyei. Mbuo mangc YouTube, yie buatc YouTube, ndau wuov India deic-bung, ndau wuov Janx-Kaeqv deic-bung, dongh ninh mbuo maaih ndau touv zoqc, wuov zuqc gomv biauv ei ndau ndoqc hlen. Yiem ndoqc hlen naaic domh loc guaatv daaih naaic ninh mbuo biauv mbaang, norm biauv ndortv njiec wuom njiec koiv, maaih deix gomv biauv yiem koiv-hlen hnangv nor. Hnangv naaic, mv deix jauv naaiv aqv, dongh wuov haih daaih baeng mbuo, haih daaih zoux hoic mbuo nyei maengc nyei aqv. Mv baac mbuo oix zuqc guai, cingx daaih haih yiem duqv, mv zuqc mbaang, mv zuqc waaic. Guai hnangv nor, guai gomv biauv ziangh hoc zuqc jangx taux gorn-ndoqv. Mv zeiz la'guaih gomv, mv zeiz douh mbienc fai douh nzueic fai. Yie hnamv daaih maaih deix gomv biauv yiem ndoqc hlen weic nzueic nyei jauv, fai oix ธรรมชาติ cuotv mingh la'kuqv, la'kuqv taux maengc nyei jauv. Gorngv, o, bueix jienv ndoqc hlen yaauc gorngv muonz haiz wuom zoqc zoqc nyei, ndau wuov lauz mbuo njormh. Naaiv maaih deix oix hnangv nor, maiv gunv taux safety nyei jauv. Hnangv naaic maaih mienh camv nyei ziangh mbuo nyei ziangh maengc maiv gunv taux safety nyei jauv. Mv gunv taux hnangv nor haih ndau wuov mv hoic mbuo nyei maengc nyei aqv. Naaiv Ziouv Yesu se daaih liepc gorn-ndoqv bun mbuo, bun mbuo nyei maengc wuonv. Ziouv Yesu gorngv ninh benx la'bieiv-gorqv wuov norm la'bieiv-mbaengx. Haaix dauh sienx ninh yaac kaux ninh, ceix jiez yiem ninh naaiv, mbuo nyei maengc wuonv. Ziouv Yesu benx norm la'bieiv bun taux mbuo nyei maengc. Hnangv naaic mbuo zuqc ginv longc Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, liuz aeqv, kaux ninh, mbuo nyei ziangh maengc ceix jiez yiem ninh, ceix jiez yiem ninh nyei doz caux jienv. Ninh benx mbuo nyei gorn-ndoqv, dongh wuonv jiex nyei gorn-ndoqv. Ninh nyei waac benx, ninh nyei waac, ninh nyei doz naaic benx mbuo nyei ziangh maengc, tengx mbuo wuonv. Aeqv, se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, muangx liuz ninh nyei waac liuz ei jienv zoux naaic, mbuo nyei maengc gengh wuonv. Se gorngv mbuo nyei maengc mv wuonv, ih jaax hnoi lungh ndiev njaaux nyei jauv daaih henv haic, daaih guaih guaih mbuo nor, mbuo haih guangc Tin-Hungh. Hnangv haaix nor haih jiez gorn bun mbuo maengc wuonv? Yie oix bun mbuo jangx taux mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei dorn, mbuo nyei sieqv, mbuo nyei guaav fun, mbuo nyei fu'jueiv. Mbuo gengh oix zuqc bun ninh mbuo hiuv Ging-Sou nyei waac ndo. Gengh bun ninh mbuo caux jienv mbuo gan Ging-Sou nyei waac. Weic haaix diuc? Weic zuqc se gorngv mbuo mv liepc wuonv Ging-Sou nyei gorn-ndoqv yiem ninh mbuo, sueih ninh mbuo hnangv, sueih ninh mbuo ganh hlo, sueih ninh mbuo ganh lorz, sueih ninh mbuo ganh hiuv nor, hlo daaih aqv, baamh gen nyei loc guaatv ninh mbuo mi'aqv. Mbuox ninh mbuo maaih Tin-Hungh nyei. Ninh gorngv, o, horqc dorngh njaaux gorngv mv maaih Tin-Hungh. Mbuox ninh mbuo gorngv zuqc cing-nzengc. Ninh mbuo gorngv, o, horqc dorngh bun yie mbuo gorngv nduov mv zuqc m'jangc caux m'jangc, m'sieqv caux m'sieqv longc duqv nyei. Mv zuqc zaangv naaic. Ni, liuz aqv, baamh gen nyei loc guaatv ninh mbuo, liuz zoux bun ninh mbuo, mbuo maaih Tin-Hungh nyei gorn-ndoqv nyei mienh, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ginv mbuo daaih benx ninh cing-nzengc baeqc fingx. Tin-Hungh nyei waac dorh jienv mbuo, yienx jienv mbuo hnoi-hnoi. Mbuo oix zuqc daaih naaiv hoqc Ging-Sou nyei waac tengx mbuo ziangh yiem Tin-Hungh, ziangh puix Tin-Hungh aqv. Mv baac mbuo nyei fu'jueiv mv maaih gorn-ndoqv, ninh mbuo gorngv mv qiemx zuqc naaic. Naaiv benx loz-hnoi nyei jauv. Hnangv naaic loc guaatv ninh mbuo, cingx daaih mv haih buoqc zaangc Tin-Hungh, mv haih caux jienv gan Tin-Hungh nyei leiz. Aeqv, cingx daaih gorngv mbuo zuqc liepc gorn-ndoqv yiem Ziouv Yesu, yiem Tin-Hungh nyei waac, yiem ninh mbuo faix nyei ziangh hoc, dorh ninh mbuo doqc Ging-Sou, dorh ninh mbuo daux gaux caux Tin-Hungh, dorh ninh mbuo daaih hoqc Sunday school, liuz wuov tengx jienv ninh mbuo maaih gorn-ndoqv wuonv, hiuv taux jiu-baang maaih hnyouv eix leiz, buoqc zaangc Tin-Hungh maaih hnyouv eix leiz. Tin-Hungh benx haaix dauh? Mbuo nyei njoux en yiem haaix? Yiem Ging-Sou nyei gorn-ndoqv. Se gorngv ninh mbuo maaih Ging-Sou gorn-ndoqv wuonv, ninh mbuo nyei maengc wuonv, liuz aeqv, domh loc guaatv daaih ninh mbuo mv mbaang. Domh nziaaux buonc daaih ninh mbuo mv mbaang. Mv baac se gorngv mbuo mv maaih deix gorn-ndoqv, sueih sic nor, hlo daaih domh loc henv haic, mienh muoz-doic. Domh loc yiem haaix daaih? Baamh gen domh loc yiem internet daaih. Baamh gen domh loc yiem TV daaih. Baamh gen nyei ziangh hoc yiem movie star daaih, yiem Hollywood daaih. Mv deix mienh benx ninh mbuo nyei model, movie star benx ninh mbuo model. Ninh mbuo zuotc jienv deix, mv deix maaih hienx nyei jauv, ninh mbuo yaac haiz hienx nyei jauv ok nyei. Mv deix maaih guangc auv guangc nqox, ninh mbuo yaac haiz guangc auv guangc nqox ok nyei. Mv deix maaih ndau wuov dongh saeng nyei jauv, ninh mbuo yaac haiz dongh saeng nyei jauv ok nyei. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo gan baamh gen, ninh mbuo mv maaih gorn-ndoqv yiem Ging-Sou. Mv baac maaih gorn-ndoqv yiem Ging-Sou hiuv duqv gorngv naaiv Tin-Hungh mv zeiz hnangv nor. Tin-Hungh zeiz maaih m'jangc maaih m'sieqv. Tin-Hungh zeix yietc dauh m'jangc dorn, Aa^ndam, dorng jaax taux yietc dauh m'sieqv dorn, Haawaa, mv zeiz zeix m'sieqv dorn daaih longc m'sieqv dorn. Ging-Sou nyei gorn-ndoqv longc jienv haic. Tin-Hungh nyei waac longc jienv haic. Liepc gorn-ndoqv yiem Ging-Sou cingx daaih haih souv duqv wuonv yiem ih jaax hnoi nyei lungh ndiev. Liepc gorn-ndoqv yiem Ging-Sou mbuo daaih souv duqv wuonv yiem ndau wuov njaaux jaav leiz nyei jauv. Liepc gorn-ndoqv yiem Ging-Sou mbuo souv duqv wuonv ndau wuov yiem horpc Tin-Hungh. Naaiv haiz Tin-Hungh nyei waac liuz ei jienv zoux deix mienh cingx daaih benx cong-mengh mienh. Gomv biauv nyei zoux zieqv jangx taux oix zuqc maaih gorn-ndoqv wuonv. Mienh kongx nyei mienh gomv biauv mv jangx taux gorn-ndoqv. Mbuo hiuv nyei fai? Black Building yiem wuov Chicago wuov norm building dongh hlang jiex naaiv America deic-bung, longc i hnyangx ceix gu'nguaaic ndau-menx, mv baac longc juqv hnyangx ceix gorn-ndoqv. Longc juqv hnyangx ceix gorn-ndoqv. Ceix ziangx gorn-ndoqv juqv hnyangx liuz daaih, ndau wuov mbiuv gu'nguaaic ndau-menx wuov deix baeqc lengc nzangc. Aeqv, gorn-ndoqv longc jienv, weic zuqc maaih ndau dongz, maaih domh nziaaux. Naaiv baamh gen maaih deix. Da'hnangv mbuo Giduc mienh nor, mbuo liepc gorn-ndoqv wuonv, weic zuqc maaih seix hnyouv nyei sic, maaih Saadaan guv guaix za'eix daaih caangv mbuo leih go Tin-Hungh. Maaih waaic nyei jauv, maaih ih jaax hnoi lungh ndiev nyei jauv daaih baeng mbuo cuotv Tin-Hungh. Setv mueiz mbuo ndortv, maiv haih gan longx Tin-Hungh. Setv mueiz mbuo mbaang. Hnangv naaic guai nyei mienh haiz liuz Tin-Hungh nyei waac dorh mingh ei jienv zoux. Mbuo mangc gaax Yaagorpc hnangv nor gorngv. Yaagorpc gorngv, maiv dungx nduov ganh, laaix haiz liuz doz ziouc gaux aqv. Daaux nzuonx oix zuqc ei jienv zoux. Haaix dauh haiz liuz doz yaac maiv ei jienv zoux, se hnangv dauh mienh longc gingx mangc ninh ganh nyei hmien. Mangc liuz ziouc mingh mi'aqv, yaac liemh zeih la'kuqv nzengc ninh ganh nyei hmien mueic hnangv haaix nor. Hiuv duqv mangc gingx nyei, mv baac mangc liuz maiv liuc leiz, dongh gingx ziux bun mbuo buatc nyei ga'naaiv. Yaagorpc daaih beiv taux mbuo doqc Ging-Sou fai muangx Ging-Sou nyei mienh. Ging-Sou nyei waac hnangv gingx nor. Gingx maaih lamh longc se gorngv mbuo mangc liuz gingx haih hiuv duqv zorc mbuo ganh gauh longx gauh nzueic. Lungh ndorm mbuo jiez sin daaih mbuo mangc gingx weic haaix diuc? Oix zuqc mangc gaax mbuo nyei mba'biei sung nyei fai, mangc gaax mbuo m'zing nqaiv joih-joih wuov fai. Mbuo cuotv biauv mingh mbuo zuqc mangc gingx, mangc gaax mbuo nyei nyaah ndiemh maeng nyei fai. Liuz se gorngv mbuo buatc, mbuo gaanv jienv zorqv cuotv mingh fai zorqv nzaaux nqoi, liuz mbuo se cuotv biauv mingh buangh mienh camv. Mbuo nyei maengc yaac fih hnangv nyei. Mbuo qiemx zuqc Ging-Sou benx gingx. Mbuo se daaih doqc Ging-Sou, doqc liuz Ging-Sou, Ging-Sou mbuox mbuo, Singx Lingh bun Ging-Sou nyei waac daaih nuqv bun mbuo buatc taux mbuo ganh dongh qiemx zuqc zorc nyei dorngx, dongh mbuo caa zuqc nyei jauv. Aeqv, mbuo zuqc liuc leiz, Hnangv mbuo mangc gingx nor, mangc liuz ziouc liuc leiz mbuo ganh. Mv zeiz mangc liuz ziouc mingh mi'aqv. Mv zeiz hnangv nor. Aa, Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, muangx Ging-Sou nyei waac fai doqc Ging-Sou nyei waac mienh doqc liuz maiv liuc leiz mbuo ganh fai mv goiv hnyouv fai puix Tin-Hungh fai liuz maiv ei jienv zoux nyei mienh aeqv, hnangv mangc gingx liuz za'naaic mingh mi'aqv. Baeqc baeqc mangc hnangv za'naaic mingh mi'aqv, mv liuc leiz ganh. Se gorngv mbuo liuc leiz ganh, Tin-Hungh nyei waac naaic benx cing-nzengc nyei doz, tengx mbuo, zorc mbuo, bun mbuo nzueic jienv faaux, zuangv jienv Tin-Hungh mingh. Mbuo nyei fiem-fingx eix leiz gorngv waac nyei jauv, mbuo nyei juoz setv, mbuo ganh ziangh daaih nyei fangx zeiv zuangv jienv Tin-Hungh mingh. Maiv daan mbuo naaic hnangv, aengx caux mbuo haih yiem duqv njiec caux mienh muoz maaih baengh orn maaih orn-lorqc. Maiv daan mbuo naaic hnangv, aengx tengx mbuo haih puix Tin-Hungh daaih duqv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo ndorm muonz nyei maengc. Liuz gauh camv jiex se maiv mbaang taux zuqc seix hnyouv nyei sic. Ei jienv zoux nyei mienh, maaih fuqv gan jienv daaih nyei. Yaagorpc yiem nyei da'1 zaang nyei 15 yiemc gorngv, Tin-Hungh dunh yunh nyei leiz-latc bun mienh duqv zoux bungx nqoi nyei mienh. Haaix dauh zaah mangc yaac zanc-zanc zaah jienv, maiv la'kuqv meih haiz nyei leiz, haiz liuz ziouc ei jienv zoux, wuov nyungc mienh yiem ninh zoux nyei sic ziouc duqv orn-lorqc. Tin-Hungh nyei doz tengx mbuo benx bungx nqoi. Mv zuqc zuiz ndoh mbuo, mv zuqc waaic nyei jauv daaih ndoh zuqc mbuo nyei maengc. Zoux zanv mbuo, bun mbuo maiv haih zuangv Tin-Hungh, zanv mbuo, bun mbuo maiv haih hlo yiem lingh wuonh, zuangv zanv mbuo, nyanv jienv mbuo, bun mbuo maiv haih henv yiem sienx fim gan Tin-Hungh nyei maengc. Maiv nyungc zeiv bun fu'jueiv zuotc, bun mienh camv zuotc. Wuov, Tin-Hungh nyei doz tengx bungx nqoi mbuo, mv zuqc deix jauv hoic mbuo. Naaiv laengz zingh Tin-Hungh, mbuo maaih Tin-Hungh nyei doz. Jiu-baang mbenc ziangx Tin-Hungh nyei doz yungz mbuo, tengx mbuo. Ging-Sou maaih ziangx bun mbuo yiem biauv doqc. Yaac Ging-Sou maaih ziangx bun mbuo maiv qangx doqc, bungx muangx. Zoux jienv gong mingh fai koi jienv cie mingh bungx muangx duqv, weic tengx mbuo duqv haiz Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei waac. Liuz aeqv, dongh haiz liuz ei jienv zoux nyei mienh zungv duqv buatc Tin-Hungh nyei fuqv. Mv ndortv haaix nyungc. Hnangv naaic, haiz liuz ei jienv zoux nyei mienh benx cong-mengh mienh, benx zaangv wuov maaih gorn-ndoqv wuonv nyei mienh, laeh benx gomv guai nyei mienh, dongh gomv biauv beiv hnangv guai nyei mienh gomv biauv la'bieiv baengh nor. Dongh maiv ei jienv zoux, da'nyeic nyungc mienh maiv ei jienv zoux. Haiz liuz yie nyei naaiv deix waac yaac maiv ei jienv zoux ni. Haiz liuz Yesu jiez gorn zunh doz yiem Matv^taai da'5 zaang da'1 yiemc daaih liuz maiv ei jienv zoux nyei mienh dongh haaix nyungc? Mv baac, mv joux waac, mv baac se nqaeqv jienv a'jang wuov oc. Dongh wuov guai nyei mienh wuov, gomv biauv yiem la'bieiv mbaengx, dongh mv haih mbaang wuov. Mv baac haaix dauh haiz liuz naaiv deix waac yaac maiv ei jienv zoux, ziouc hnangv dauh mienh hngongx mienh. A'jang wuov mienh guai mienh, naaiv mienh hngongx mienh. Naaiv dauh gomv biauv yiem sai-ziou gu'nguaaic, duih domh yungc, wuom hlo guaatv, borngz domh nziaaux buonc biauv, biauv ziouc mbaang, lomh-lomh nyei mbaang mi'aqv. Janx-Taiv waac gorngv, การล้มนั้นก็ใหญ่หลวงนัก Lomh-lomh nyei mbaang mi'aqv. Mbui, haaix ndau mienh yaac haiz. Mienh muoz-doic hiuv nyei fai, mbuo zoux longx yaac maaih mienh haiz zoqc nyei. Baac dauh jiez gorn ndortv njiec zuiz zoux waaic, lomh-lomh nyei, gengh maaih mienh haiz jangv nyei. Maaih mienh haiz mingh go nyei, sing mengh mingh go nyei. Ndorm muonz mbuo ziex zoux ziex nyungc longx nyei jauv nziex maiv nangc maaih dauh tengx dorh mbuo mingh sing. Mv baac se gorngv mbuo ndortv njiec zuiz, gengh sing mengh mingh duqv siepv yaac mingh duqv go nyei, lomh-lomh nyei mbaang, hnangv Ging-Sou gorngv nor. Hnangv naaic, mienh hoc mienh, ninh gomv biauv ninh maiv gunv gorn-ndoqv. Ninh dorh ninh nyei ziangh maengc maiv gunv gorn-ndoqv. Sueih yietc sic, ninh setv mueiz zuqc njaaux buonc mbaang. Naaiv deix biauv benx fangx, benx za'gengh benx biauv, za'gengh maaih mienh mingh gomv biauv yiem sai-ziou ndau. Yiem wuov mingh wetv mbung mbaih, yiem wuov Long Beach, yiem Seattle bung daaih. Ndaangc oix taux ndo wuov wuov norm mbeix, buatc maaih camv norm biauv dongh wuov gomv yiem sai-ziou gu'nguaaic yiem wuov koiv-hlen, nzueic gorx, mv baac maaih maengx mbaang mi'aqv. Weic zuqc wuom guaatv, koiv guaatv, hieh zunh guaatv deix guaatv gueix, setv mueiz mbaang njiec koiv ga'ndiev. Maaih nyei. Mv deix biauv naaiv gomv yiem sai-ziou, gorn-ndoqv maiv wuonv, yaac yiem jienv duqv hiuang hienv nyei dorngx, mienh nyei dorngx. Yie fin-saeng mbuox yie gorngv, gorngv meih ndiouv cie naaic, fai meih mingh yangh jauv dongh mienh nyei jauv naaic, meih horpc zuqc yangh haaix bung? Yie mbuo mingh hiking maengx, naaic foux dorh jienv mbuo mingh hiking yiem wuov maengx hostel, forv wuov ga'hlen naaic faaux gu'nguaaic. Za'gengh yiem mbaengx mienh, jauv hepc nyei, mbaengx nopv-naaiv hnangv. Buatc maaih deix janx naaic daamv hlo nyei, ninh mbuo yangh naaic ninh mbuo nyiex jienv gu'nguaaz mv baac ninh mbuo yangh wuov ndiev nitv ndo wuov mienh wuov bung. Maaih dauh corc mingh ndo wuov zoux haeqv ninh nyei auv waix-waix nyei, dorh ninh gu'nguaaz mingh nanv jienv hnangv nor, yiem wuov mbaengx. Yaac ninh mv dungx zoux, mv dungx zoux, ninh hnangv nor njiec njiec nyei caux haaix jatv mingh mienz. Camv dauh nyei maengc kungx oix mienz nyei dorngx, mv oix dongh wuov safety nyei dorngx. Maaih yie naaiv yaac dangh jienv maiv ziux, mangc njiec ga'ndiev naaic gengh waac waac. Mangc jauv yaac buatc haaix jangx jauv morng nyei dorngx naaic buatc kuotv hlo gorx nyei. Yangh nyei jauv naaic gengh kouv gorx, hanc cuotv. Liuz janx daaih nor ziux wuov naaic mbuo nyei jauv mbuo zuqc yiem wuov ndiev bung, mv baac tov simv janx mingh jiex wuov mbaengx, jiex mbaiv bung. Tov ih hnoi yie tov nyau jienv haih mbaiv meih jiex ndiev maengx bung. Ninh mbuo bieqc hnyouv nyei. Weic diux mbuo mv oix ndortv. Za'gengh gamh nziev nyei, yaac gengh hungh hec haih mienz, haih ndortv haih piatv nyei. Liuz dongh ndortv nyei mienh gauh camv dongh wuov mv faix fim, cingx daaih ndortv. Maaih mienh gorngv, tov daux gaux weic yie, bun yie mv zuqc seix hnyouv nyei sic. Yie dorh fu'jueiv mingh nziaauc, mingh haaix? Mingh wuov Las Vegas. Meih zungv mingh taux wuov mi'aqv naaic, tov daux gaux weic. Maaih dauh fin-saeng gorngv, meih mingh daux gaux weic yiem naaic wuov casino nyei gaengh ndaangc naaic, Saadaan nyei nqa'haav ziex ndamc meih bieqc gu'nyuoz mi'aqv. Mingh daux gaux yiem biauv tov Tin-Hungh mv bun yie mingh fatv naaic mborqv. Mingh taux naaic naaic, Saadaan hungh hec ndamc meih, yie ndamc gu'kuotv bieqc huaav meih loh. Zien nyei fai? Hnangv nor, mbuo oix mingh mienz nyei dorngx, mbuo kungx oix yangh mienz nyei hnangv oc. Mienz hnangv nor yangh hnangv, hungh hec ndorpc. Mv baac se gorngv mbuo simv yangh dongh wuov nitv Tin-Hungh wuov bung, mv zuqc mingh mienz nyei dorngx, mbuo gauh safe. Gomv biauv yaac fih hnangv nyei, lorz dorngx dongh wuov wuonv nyei dorngx. Mv zeiz lorz dongh kuh mangc nzueic hnangv, lorz dongh wuonv nyei dorngx. Aeqv, mbuo cingx daaih duqv biauv wuonv. Nziex maaih nyaanh camv baeqc? Maaih deix maaih nyaanh camv. O, yie maaih nyaanh camv se benx guai gomv norm hietv jienv ndiev mbaang aqv se ninh aqv. Maaih deix hnangv nor. Mv baac mienh muoz-doic, maengc naaic mv hnangv naaic. Maengc naaic mbaang mv zeiz cin ninh. Mbaang liuz ndortv camv nyei. Maaih mienh mbaang yiem hienx nyei jauv, oix zuqc maeqv i hmuangv, fu'jueiv mv lamh kaux, biauv oix zuqc maaic nzengc. Weic zuqc mbaang, mbaang mi'aqv. Jaa-dingh oix zuqc maeqv nqoi. Muangx zunh doz nyei, yiem jiu-baang nyei, njaaux duqv ziepc lengh hnyangx, caux jienv zoux leiz-baaix se dorh nzung la'haaix, haiz Ging-Sou nyei waac fih ndongc ganh dauh fih hnangv nyei. Daaih dongh yauh fuqv wuov dauh zunh doz bun ninh mbuo. Mv baac maaih deix souv wuonv yiem Tin-Hungh, maaih deix mbaang, guangc auv guangc nqox leih doic. Liuz aeqv, ih zanc mv maaih haaix nyungc jaax-zinh, weic zuqc mbaang mi'aqv, biauv mbaang mi'aqv. Hnangv naaic, muangx Tin-Hungh nyei waac ei jienv zoux, cingx daaih wuonv. Hnangv nor, Ziouv Yesu beiv taux ndo wuov mienh muangx Tin-Hungh waac, dorh daaih beiv biei nyungc ndau. Maaih nyungc ndau aqv, ndo wuov ndau-ngaengc, zaux caaiv nyei ndau, hnyouv ngaengc nyei mienh. Ging-Sou nyei waac mv haih bieqc, doix-dekc. Hnyouv ngaengc doix-dekc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, nyungc mienh mv haih hlo Tin-Hungh. Maaih sa'jeiv nyei hnyouv, mv oix mau hnyouv suonc hnyouv bun Tin-Hungh. Aeqv, ninh lorz jauv ngaengc caengx Tin-Hungh nyei waac. Maaih deix mv daaih leiz-baaix dorngh fai, maaih deix daaih leiz-baaix dorngh taux zunh doz ziangh hoc oix biaux fai, zueiz jienv doix-dekc yiem mv muangx dauh mienh. Nyungc mienh yaac maaih nyei. Aeqv, hnangv ndau ngaengc nyei ndau nor, Tin-Hungh nyei waac haaz bieqc mingh, ninh maiv haih njiec ndoqv nzungh. Liuz aeqv, hitv dangh mienh jiex jauv caaiv nyim naaic za'naaic nitv jienv mienh nyei zaux mingh mi'aqv, fai norqc daaih nyanc mi'aqv. Dongh naaiv nyungc mienh maiv haih duqv Tin-Hungh nyei waac bieqc ninh mbuo nyei hnyouv. Sienx fim yaac maiv haih henv faaux, hlo faaux. Maengc yaac maiv goiv yienc. Dongh naaiv nyungc mienh aeqv, hnangv nor muangx Tin-Hungh nyei waac mv ei jienv zoux. Da'nyeic nyungc mienh, la'bieiv nyei ndau, njiec nzungh maiv ndo, gan Tin-Hungh gan liangx-liangv nyei. Mv dungx mingh ziqc jienv lorqc, maiv dungx mingh ndongc naaic muangx lorqc, mv dungx ndongc naaic longc jienv lorqc. Muangx deix mv muangx deix duqv aqv. Ninh nyei sienx fim hnangv nyim njiec wuov la'bieiv nor, njiec nzungh mv ndo. Setv mueiz haaix nor, nyutc pui nyaux mi'aqv. Maaih camv nyei sienx Yesu nyei mienh muangx Tin-Hungh nyei waac nyei, fih ndongc ganh dauh nyei, mv baac ninh mbuo maiv njiec nzungh ndo, weic zuqc ninh mbuo mv longc jienv. Setv mueiz seix hnyouv nyei sic aqc nyei jauv daaih taux guangc mi'aqv. Jiex daaih, nqimv nyei ndau, miev siex nqimv nyei ndau. Maaih deix Tin-Hungh nyei waac njiec taux mienh nyei hnyouv mingh taux nqimv nyei ndau. Tin-Hungh nyei waac yaac zunx nyei, dongh zanc yaac nqimv yaac siex faaux daaih. Ging-Sou Yesu gorngv taux gorngv nqimv nyei ndau se beiv hnangv nzauh heix fai mauv baamh gen nyei jauv mbiorngz zuqc. Bun baamh gen nyei jauv mbiorngz zuqc Tin-Hungh nyei waac liuz aeqv, ninh haiz liuz maiv haih hlo, nyanc nyanv wuov weic zuqc nqimv mbiorngz jienv, miev mbiorngz jienv, maiv hnyapv, maiv liuc leiz hnyapv, waaic jauv cuotv ganh nyei hnyouv, liuz setv mueiz maiv haih hlo fih hnangv nyei. Jiex daaih ndau longx nyei ndau hnangv nor, ndau longx nyei ndau duqv Tin-Hungh nyei waac njiec mingh, za'gengh ndau wuov cuotv 30 gouv, 60 gouv, 100 gouv. Haaix yietc gouv duqv 100 gouv. Naaiv se beiv taux Tin-Hungh nyei mienh dongh muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo haih duqv Tin-Hungh nyei waac ei jienv zoux, mbuo cingx daaih benx longx nyei ndau. Hnangv nor haih benx longx nyei ndau? Ziouv aac, yie laengz zingh Tin-Hungh, yie hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac jaaix haic. Ih hnoi yie mingh leiz-baaix dorngh, yie mingh weic muangx Tin-Hungh nyei doz. Yie tov Singx Lingh dorh jienv yie haih duqv bieqc hnyouv, duqv siang siang nyei doz daaih yungz yie nyei sienx fim. Tov Tin-Hungh bun Singx Lingh bun yie haih mengh baeqc Tin-Hungh nyei waac, liuz bun yie maaih qaqv ei jienv zoux. Yie mingh weic zipv Tin-Hungh nyei fuqv, jiex Tin-Hungh nyei waac. Janx-Taiv waac ไปรับพระพร. Mbuo mienh mv nangc haiz joux waac, mbuo mingh zunh doz mingh koi weic gorngv, o, mingh ih hnoi mingh นมัสการพระเจ้า รับพระพรมาก. Ih hnoi mingh zoux leiz-baaix zipv Tin-Hungh nyei fuqv camv haic. Mangc gaax zoux haaix nyungc, yiem haaix daaih Tin-Hungh fuqv, Tin-Hungh nyei waac gengh tengx duqv yie camv haic ni. Mv baac mbuo dongh wuov hnamv Tin-Hungh nyei mienh, maaih hnyouv mbenc zipv Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, ndau longx nyei mienh hnangv nor nyei. Liuz bun ninh mbuo gengh duqv ninh mbuo nyei maengc goiv yienc, puix jienv Ging-Sou mingh. Mv baac ndongc wuov maiv ei jienv Tin-Hungh nyei waac nyei mienh benx hnangv ga'naaiv hngongx nor. Muangx nyei, mv baac setv mueiz haiz jiex deix waac njaaux mbuo nyei, mv baac setv mueiz yaac ndortv njiec zuiz fih hnangv nyei. Ninh mv zeiz mv gaengh haiz jiex gorngv ndongc wuov ndouv zinh hoic mienh, ninh mv zeiz mv gaengh haiz jiex, haiz nyei, fin-saeng njaaux nyei, mv baac ninh mv ei jienv zoux, ninh mv simv. Setv mueiz duqv daaih nyei zinh nyaanh ndortv nzengc. Ninh mv zeiz mv hiuv gorngv ndongc wuov, mv gaengh haiz jiex gorngv hienx auv hienx nqox hoic fu'jueiv hoic hmuangv doic, ninh mv zeiz mv haiz jiex. Mv baac ninh haiz nyei, mv baac ninh mv ei jienv zoux, setv mueiz zuiz nyei jauv ndoh jienv ninh, zoux bun ninh guangc auv guangc nqox, maeqv biauv maeqv jaa-dingh, la'haaix fu'jueiv mv lamh kaux. Ninh mv haiz jiex gorngv, ninh mv zeiz mv haiz jiex gorngv mingh mauv baamh gen zoux in saeng-eix, setv mueiz zuqc wuonx loh. Mv baac mingh zoux, setv mueiz zuqc Janx-Taiv zorqv jienv ยาบ้า liuz ih zanc mv haih duqv ndongc wuov zoux gong yiem jiu-baang. Weic diuc haiz liuz maiv ei jienv zoux, liuz mbaang lomh-lomh nyei mbaang hnangv nor. Hnangv naaic Ziouv Yesu se gorngv ndongc wuov, haaix dauh haiz liuz nyei waac ei jienv zoux hnangv mienh guai mienh gomv biauv yiem la'bieiv-baengh. Haaix dauh haiz liuz nyei waac mv ei jienv zoux hnangv mienh hngongx mienh gomv biauv yiem wuov sai-ziou ndau, setv mueiz zuqc mbaang. Liuz mbuo duqv buatc taux yiem 28 yiemc, yiem da'cietv zaang, muangx nyei mienh. Yesu gorngv liuz naaiv deix waac, zuangx mienh mbuoqc horngh haic ninh njaaux nyei waac, weic zuqc ninh njaaux maiv hnangv ninh mbuo nyei njaaux leiz fin-saeng. Ninh waac maaih hatc maaz. Ninh waac maaih hatc maaz haic. Mienh camv muangx haiz liuz gengh mbuoqc horngh haic Yesu zunh nyei doz. Yaac gengh ndongc wuov haiz naaiv gengh yiem Tin-Hungh daaih. Mv baac yaac fih hnangv nyei, mv deix mienh dongh mbuoqc horngh naaiv, dongh mingh ei jienv zoux nyei fai? Maaih mienh daaih ceng yie gorngv, meih zunh doz longx haic. Meih gengh zunh doz longx, gengh tengx taux hnyouv. Mv baac naaic da'nqaang ei jienv zoux nyei fai? Ei jienv zoux nyei fai? Norm dorngx longc jienv jiex. Mbuo zunh doz njaaux Ging-Sou yiem ndau wuov dienx taaih, ndorm-ndorm วันศุกร์. Liuz aeqv, ndau wuov mingh tong ziex norm dorngx yiem Việt Nam, yiem Janx-Taiv deic-bung. Mv baac deix waac naaic maaih mienh camv haiz, maaih 100 lengh 100 lengh yietc ndorm haiz. Mv baac se gorngv mbuo mingh taux Zingh Haiv wuic, maaih dauh nor benx butv baengc mienh daaih taux, daaih tov buangh, aengx daaih saauv taux gorngv fin-saeng hnangv naaiv njaaux, hnangv naaiv njaaux, hnangv naaiv njaaux. Ziex norm dorngx mbuo zuqc lorqc kuqv mi'aqv. Ninh gorngv laengz zingh Tin-Hungh haic bun yie duqv hiuv taux naaic. Ninh mbuox heuc Liuz Lakv, yiem wuov Facebook. Ninh daaih saauv taux ninh haiz nyei jauv. Mingh taux Việt Nam, wuov maaih norm jiu-baang yiem wuov San Fin fin-saeng nyei biauv ga'hlen, nyei laangz ga'hlen wuov norm Việt Nam jiu-baang gauh faix jiex deix norm laangz. Aeqv, maaih dauh nyaam nor, daaih nanv jienv buoz, laengz zingh Tin-Hungh, fin-saeng gengh njaaux duqv longx. Aeqv, mbuo naaic gaax ninh nyungc hnangv naaic dongh haaix norm dorngx dongh meih jangx duqv, ninh gengh haih saauv duqv bun mbuo muangx, dongh wuov mbuo ganh zuqc la'kuqv nzengc. Hnangv nor, Aa^me^li^gaa fih hnangv nyei mingh wuic. Saan aac, tov buangh dangh Saan. Naaiv gaax, zoux mingh buangh ninh lorqc, mienh camv gorngv waac camv nyei. Cuotv lengh mingh buangh ninh. Ninh gorngv, yie mv maaih norm qangx, maaih mienh camv haic caux meih gorngv waac, mv baac yie tov lengc jeiv nyei laengz zingh meih, meih njaaux nyei jauv tengx duqv yie, yie daaih mingh longc gengh ei jienv longc gengh buatc Tin-Hungh longc yie, haih daux gaux weic mienh duqv, haih nduov dorh duqv mienh sienx Tin-Hungh. Naaiv gaax mv deix waac naaiv njaaux ninh ganh fai? Njaaux deix i buo dauh mienh fai? Mv zeiz. Njaaux yietc zungv. Mv baac dongh Tin-Hungh nyei waac haih njiec nzungh, haih maaih lamh longc tengx duqv ninh mbuo wuov, dongh wuov gengh ngorc wuov deix. Zeiz haac, gengh ngorc wuov deix. Maaih deix baeqc baeqc haiz, mv baac setv mueiz mv haih dorh Tin-Hungh nyei waac mingh longc, mv haih tengx haaix nyungc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo ih hnoi haiz liuz Tin-Hungh nyei waac maiv daan mbuoqc horngh hnangv. Mv daan gorngv, ov, meih zunh doz yaauc haic, meih zunh doz longx haic, dorh Tin-Hungh nyei waac mingh zoux liuz, cingx daaih haih tengx duqv mbuo, bun mbuo nyei ziangh maengc haih duqv goiv yienc liuz, zuangv jienv Tin-Hungh mingh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv.